Постоянно работай над своим умственным и физическим развитием. Закаляй и укрепляй здоровье. Не поддавайся пагубным пристрастиям и будь достойным своих великих предков. Трудись сам, уважай труд и не посягай на чужое добро. Кажан-даа, каяа-даа сактып чор. Сен чаагай сеткилдиг, бурун чоннуң салгалы болганыңда, төлептиг эвес чүүлдер кылбас ужурлуг сен. Угааныңны болгаш күш-дамырыңны доктаамай сайзырадып, кадыкшылыңны быжыглап чор. Кара сагыштыг кадааргак болба, төрээн чер-чуртуңга ёзулуг ынак болзуңза, ону ак сеткилдиг ажыл-херээң-биле бадытка, өске кижилерниң чедиишкиннерин база үнелеп чор. Ажыл-ла кежи болуп, күш-ажылды хүндүлеп, өскелерниң өнчү-хөреңгизинче холгаарава.